Оҕолор, ыччаттар полиция үлэтин билсээри Албан аат болуоссатыгар түмүстүлэр. Билигин биһи полиция үлэтин билсэ сылдьабыт. Тыһата смигалкаларын Массыынаҕа, Ладаҕа наһаа үчүгэй уонна манан хаҥырыах хообун. Гаилар күннэрэ курдук. Дьиннээх автомат тыытан иин көрдүм, наручниктары тыытан көрдүм. Только кэтэрдиллэбэт куһаан эрэ дьоннор кэтэрдиллэр. Мы увидели инструменты, которыми пользуются полицейские, оружие, кнопки в машине полицейского. Полиция туттар тэрилин кытта тимир көлө арааһа кэккэлэһэ тураннар бэйэтэ улахан быыстапка буолла. Тэрээһиҥҥэ сокуон тула үлэлиир идэ туһунан сырдатыы, ПДН ГАИ үлэһиттэрэ оҕолорго оонньуу арааһын тэрийдилэр. Бүгүн биһиги тэрээһиммитигэр колледж студеннара, Сунтаар оскуолатын оҕолоро, оннооҕор детсад оҕолоро кытта кэллилэр. Манна бүгүн биһиги полиция үлэтэ хайдах буоларын, полиция хайда үлэҕэ киирэр туһунан, үөрэххэ киирэр туһунан полиция өттүтүнэн барытын иһитиннэрии оҥордубут уонна бу биһиги техникабыт, вооружениебыт выставкатын иһин барытын көрдөрдүбүт. Түөкүннэртэн сэрэхтээх буолуу, суол быраабылатын, ПДН үлэтин туһунан сүбэлэри иһиттибит. Ону кытта хас да байыаннай дьайыы кыттыылааҕын Олег Юн хас биирдии киһи дойдунаат буоларын ыҥырыытын ылынныбыт. Маннык тэрээһин оҕолорго барыахтаах, тоҕо инники өттүгэр кинилэри хайдах биһиитэрбиттэн хайдыыбыт көстөр. Ол иһин буоллаҕына, соответственно, патриотическай өттүгэр үлэ барыахтаах эбэһээт. Онтон, конечно, бэйэм кыра быстыы санааларбын эттээтим, инники өттүгэр ханна сылдьыбыппын уонна оҕо бэйэтин хайдах иитиэхтээҕин туһунан кэпсээтим. Оҕолор бу тэрээһиҥҥэ ГАИ полиция массыыналара киирэн рациянан хаҥараан, сиренаны тыаһатан, ону кытта Сунтаарда ис дьыала отделын үлэһиттэрин винтовкаларын тутан олус астыннылар. Бэл диэтэр, улааттахпына полиция буолуом диэччилэр элбэхтэр. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.